yma yn y rhaglen Beti a'i Phobl. Croeso at y cwmni. Petai ni'n ôl ar ddechrau'r 70au, fe fyddech chi'n nabod i lais a'i lefaru ar ôl un gair yn unig, roedd e'n ddyn mor gyhoeddus. Roedd e'n aelod seneddol llafur, wedi ennill un etholiad o dair pleidlais yn unig. Fe gollodd y tro nesaf, ond wedyn ar ddechrau'r 80au, daeth yn ôl i'r amlwg unwaith eto, am iddo newid plaid, fe ymunodd e ar SDP, a bwrw iddi unwaith eto fel ymgeisydd seneddol, heb fawr o beth o ennill. Ath nôl i'w gragen, mae enw bron yn mynd yn ango erbyn hyn, ond nawr mae e'n barod unwaith eto i gyfrannu i wleidyddiaeth Cymru ac mae'n ymddangos i fi i fod e ar un newid i liw am yr eildro. Gwynoro Jones, croeso i chi. Rar. A'r enw llawn ydy Gwynoro Glyndwr Jones. Yeah, o'n i fod yn berson pwysig yn ôl yma am gyd fe. Dyna fe, dyna ddo enw, a rwy'n cofio fe beth o'r ffaith, enw gwynhido Gwynoro Davies o Pencader, llun... ar yr aelwyd adre. Achos diwedd ddim yn enw cyfarwydd, nad i? Well, os yna rhywun arall lawr o'r enw Gwynoro heblaw chi? Rwy'n cofio Ciro Drws yn Cwman, yn etholiad 97, a Ciro Drws, a mae boi yn dod i'r drws, a mae'n dweud Gwynoro Jones, i efo si, cwyddwch Gwynoro Jones, yn Cwman, yn 1970. Rwy'n efo hefyd yn cofio am ryw berson yn Cwm Gwyli, o'r enw Gwynoro Hughes, o'r fel, neu Gwynoro Hopkins. Ac wy'n gwybod am Gwynoro Davies, ond, yn hanes am Dewis Hunt, yn y 6 ganrif, yn y llyfr, un o 5 saintiau Cymru, ydy Gwynoro. Gwynoro. A fachan o Daily Express, wedi dweud bod ti hwnna, yn 67. Ych chi falch o hynna? O, dwi'n Cymro, dwi i'r Caron, dwi. A dyna pham wedi ddim mewn gwleidyddiaeth. A Sant? O, na, mosib. Fedrai fydd fod yn sant, ac roedd ddim am fod yn sant. Ac roedd y seintiau yn bobl sydd yn cuddio gwirionedd am ei hunain. Ond un o, olai chi'n gweld i? Wel, of course, heb i fai, heb i enni. Pawb ohono ni. A roedd bobl sy'n mawr wedi bod yn ffodus i guddio i ffeileddau. Mae roedd bobl ffodus iawn, ond roedd ddim yn bobl gones, nad yno. Diw efo, chi gyd yn gwybod na. Sôn am y 90au, achos chi di fesau chi di cadw'ch pen lawr yn y 90au. Mae wedi bod yn dawel iawn dy beth. Oth gwrs, o ddechrau'r 90au ddim heb i trafferthion, a felly mae dyna pam i chi wedi bod yn dawel. Wel, a cymysgedd, fi'n credu bod chi'n cyfeirio at y ffaith, gyfes i ysgariad o ddiwrth Laura ar y pryd, ac oeddwn i'n byw gyda gilydd ac briod am bronu gwarto'r canrif. Ac mae'n rhyfedd yn byth yn meddwl bod chi wedi bod yn byw gyda person am gwarto'r canrif, bod rhywbeth arall yn cymryd lle ydych bywyd chi. A, do ar un yn... agwedd, fe benderfynus i wedi bod rhaid ymdeweli, mae'n rhaid cymryd bai. A dyna chi beth yn feddwl i ddweud, fe. Cymryd bai. Cymdi'r crefyddol, cymdi'r y capel, cymdi'r pechi. Bo chi wedi pechi. Bo chi wedi gwneud rhywbeth allan o le. Ac o'n i yn teimlo, ac wy'n teimlo hwnna heddi. Mlyddau ar ôl hynny. Yn yr un cyswllt. Bod i'n hawl gyda fi i ddweud pethau am sut ddylasau bobl fod, fel mae'n gwleidyddion yn ceisio dweud i bod nhw, oherwydd i mi fethu. Ac mae yna ymdeimlad, ychydig o ymdeimlad o'r fethiad. Ond ar ben hynny, wrth gwrs, un hanner wedi yna, y hanner arall oedd, wrth gwrs, i mi ddechrau busnes newydd, cwrs newydd, mae'r busnes mor llwyddiannus, mae'n mor brysur, mae gyda ni ddau gwmni, un yng Nghymru, un yn Lloegr. A dros i'n amser gyda fi feddwl am wneud coeddusrwydd yn yr hen ffyrdd, yn yr hen ffordd. Ond chitha iawn, cymysgedd, o'r cyntaf a'r ail. Ie, busnes ma sydd â chi nawr te. Dwi wedi mewn busnes i sosial i ddod ie mewn gwirionedd. Beth yw enw'r busnes gyda llaw? Well, achos mae rhywun swank arna fel y ffôn. Dim swank. Gwynoro Jones and something ar rhywbeth. Dim Gwynoro Jones ar gwybod. EPPC, sydd yn gwmni addysgriadol yng Nghymru a Seven Crossing. Ie. Y cyfuniad gyda Lloegr, a dyw cwmni yn Lloegr, Seven Crossing. Felly, beth ydych chi'n neud? Ar olygu ysgolion yn y mwyaf, hefyd hyfforddi athrawon, hyfforddi prif athrawon, hyfforddi ysgolion. Faint o hwnnw chi felly sy'n gwneud? Se, yn y busnes? Wel, mae gyda ni pedwar partner, a mae tu ar yw gant a hanner sydd yn gweithio i ni, ac yn ni'n prynu mewn i gwasanaeth nhw. Dwi ddim yn cyflogi gant a hanner, gofio chi,
just yn gwybod bod y boi treth yn fynno, cael eu prynu nhw mewn o, dyn ni'n dweud? Och, mae'r hen sosialwyr siŵr o fod yn troi yn ei beddau, os nad yw nhw'n chwyrlio yn ei beddau o glywed am rhywbeth fel hyn. Chwbod, addysg yn fusnes, sef buddsoddiad yn y fodol y wlad fach yma, Cymru a Phryden am wneud. A hynny yn leinio pocedi cyfalafwyr yn hyn. Wel, pyrrhau bod yn leinio pocedi, sy'n siŵr. Ond... Ych chi'n neud arian godda yma. I ni neud yn iawn allan o'r holl gyfundrefn yma. Ond meddyliwch beth sy'n cymryd lle. Fe newidiwyd y gyfundrefn o arolygu ysgolion. Yn gyfrif iawn. Hynny ydy, dan o'r hen gyfundrefn, oedd athrawon yn mynd trwy 20 mlynedd fel athro, erioed wedi cael arolygiad o nhw neu ysgol. Prif athrawon, yr holl gyfundrefn. Plant un cenedlaeth, plant cenedlaeth arall, dim unrhyw ar y braw o'r ysgol o gwbl. Ond o'n i ddysgu newid y gyfundrefn honno, oedd yn hytrach na dyna hwn ar... Ond preifateiddio'r peth, wrth gwrs. Ond na, mae hawl gyda colegau, a wedi dod yn lleol, i hefyd ceisio ennill y contracts yma, ac mae nhw yn. Ie. Chymod, sa'n siŵr faint o wedi'i wneud yn Cymru, rhywbeth ar cwarter, felly, cwarter ar olygiadau yn Cymru wedi'i wneud rhyw gant y flwyddyn. A llan o fi yw bedwar cant. Ond y geiniog yn y diwedd sy'n bwysig, yn yw chi'n rhatach na'r bobl eraill sy'n cynnig am y peth yma. Wel, dim fel dwi'n di allan beth o, i ni'n colli yn ymal iawn, nifer o gontractiau wedi ni'n disgwyl ennill oherwydd bod yr awdurdod yn lleol, a'r colegau, yn llawer rhatach. Chymru, cymysgedd yn yw peth. Ond bwrdwn y peth ydy hyn, ceisio gwneud addysg yn y wlad yma yn well, ac ar y dechrau, oedd bobl yn anhapus iawn gyda'r gyfundrefn. Ar ôl ti am yw gant o arolygiadau, oedd dwi ddim yn gwybod am un ysgol sydd wedi troi at un o'n pobol ni a dweud, diolch am ddod. Diolch bod chi wedi bihafio, y modd bihafio chi, a diolch am ymarweddiad chi tuag at yr oll beth. Pwy sy'n talu chi dda llaw? O ble mae'r ysgolion? Pan o'r swyddog Gymraeg. O. Oh, na. Cangen o'r swyddog Gymraeg, gobeithio bod fi'n galw Mr Roy James a'i bobl yn gangen o swyddog Gymraeg yn iawn, OHMCI Spime ydy enw nhw, ond nhw sydd yn gyfrifol am yr holl gyfundrefnau. Ych record gyntaf, chi di dewis Robert Ellis, a mae'n hawl ddeall pam, achos ych chi yn dipyn o brygethwr ych chi'n anodd wrth yn i chi. Wel, fe fi o dda flyddau diw tua 20 ohonyn nhw, ac y bore mae pob ni'n drifo i fyny, o'n i'n meddwl am nifer fawr o gyfarfodydd lle oedden ni'n pregethu, a lle goedd hwyl a naws cyfarfodydd yn Capel Sion, yn Tabergl Cymdeithyn, yn Porthyrhyd, Bethlen Porthyrhyd, yn Nantgaredig, ac nifer o nifer eraill, ac oedd y diwedd ffarm yn y byd mae wedi colli yr holl gyfle yna. Ond chi gweld, pan oedden ni'n ifanc, y capel oedd bopeth. Un fam yn had, y capel, yr ysgol, y pentre yn Môr Gastell, dyna fe, na gyd oedd bywyd. Ac pan oedden ni'n fachgen bach, oedd ni'n cael y records yma, gyda fi ywyth yn oedd yn wynidog, Trevor Jones yn gyfedig, a oedd ni'n prynu'r pethau yma, dyna fe, ac oedd ni'n medru i dweud nhw air am air. Oedd ni'n medru dweud pregethau Robert Ellis a'r Phillip Jones, pan byddwch chi'n dweud dros o'n awr, Jubilee Young a'r Christmas Evans, diwygiad 1954, ond i wedi dweud hwnna air am air, a sech chi am fi dweud, ond na fi ddim o fe heddi. Gewn ni Robert Ellis i wedi lle. A fedrai gadw fynd ar ei ôl e, ond na i ddim hynny. Da chi'n cofio o'n 1902 ond efo, 1902. Dath King Arthur the Seventh i'r Orsa. Ac un o'r pethau cyntaf nath o ma'n debyg o talu Royal Visit i South Wales. Royal Visit. Doc o'r hen dren, cychwyn o Paddington, y Royal Train. First stop, Newport. Second stop, Cardiff. Ac o'n i'n digwydd bod ar y stesion pan daeth yr hen dren i fewn. De ar mi, oedd na rhywbeth yn Royal yn yr hen dren yn mynd. Oedd na rhywbeth yn Knots yn mynd. Knots. Oedd na rhywbeth yn Knots yn is Spokes. A
Yr hen ren yn dod I fewn I car di general. A dyma fynt ar o'i ben bach asan chi. O? A mawr yw'n car dydd yn gweiddi, long live the king, bydda. Yeah. Friends, friends, 1904, fe ddath brenin arall ei byw. Fe ddath yn gath yn yr oil tre, hen coaches I dri gara, a'i ras, a'i fawyia. Dear me. Wel nas i'r hen dre. Wel nas i mynd trwy Gwmronfa. Friends. Wel nas i mynd trwy Gwmronfa. Dear me. Ar gar. Yr ysbryd glân. Robert Ellis yn dynwared Phillip Jones. Yn taro di'n gymryd o Saesneg wrth gwrs oedd yn y bregethau yma. Wel, falle, dyna oedd mwyn effaith. Actorion oedd hyn, dyfe. Chi'n bod, wedi i'n cofio Robert Ellis yn bregethu yn y pentre yn peniel am flyddau maith. Ac actorion oedd enw, dyfe. Ac felly, wedi ddim yn siŵr am beth oedd pwrpas o'r holl beth edrych yn y cefnir. O'r chi'n gweld am diwedd y dydd o rhyw bobl mawr, dyfe. Gorffennwch chi fyna chydig bach rhy gynnar fel bod o'r ffaith oedd gyda fe bethau eraill I ddweud fyna ond yna torion oedd yn ôl na fi'n gwybod ond chybod o chi dweud fyna o chi'n awgrymu yn dweud actorion felly oedd y pwysles yn fwy ar gryfydda yn hytrach na chrysnogaeth ydych chi dweud o, bod yna'n anodd I dweud ydy Rwy'n meddwl bod yna pwysles fwy ar gryfydda nawr na gael gwisnogaeth. Rwy'n meddwl ers y rhyfel ac sicr ers y 60au, mae bobl yn ffasiynol yn mynd i'r capel mwyach. Ac mae hwnna yn dirywio hefyd. Na, byddai ni ddim yn dweud bod y bois yma yn bobl yn cryfydda, yn hytrach ac yn gwisnogion. Rwy'n credu, a roedden nhw'n credu yn wirioneddol. Yn yr hyn o'n ymbrygethu, ond oedd gyda nhw ddawn i'w ddweud e, fel fyddwn i'n dweud am nifer o bethau yn ymbyd ni heddi, neu'r pregethwyr, neu gwleidyddion, neu nifer o phobl eraill. Pygmys ydyn nhw heddi, dwe. Pygmys ydyn ni pregethwyr heddi. I gymaru â Phillip Jones, ac i gymaru â Robert Ellis, ac i gymaru â Tom Nevin Williams, ac i gymaru â Gelfed, ac i diwedd nawr. Ac fedrwch chi ddwi'n peth I ddweud â gwleidyddion, dwi fe. Wedyn nhw ddim yn enwi gwleidyddion modern. Ond I gymaru â S.O. Davies, ac I gymaru â Jim Griffiths, ac I gymaru â Nairin Bevan, ac wedyn nhw'n cofio Jim Griffiths, ac wedyn nhw'n cofio â Nairin Bevan. Da, I gymaru, dros yn cymaru. Os y sialwyr oedd rheini? Wel, os y sialwyr oedd. Wel, ie, ond beth wedyn nhw'n dweud cymeriadau, chi gweld. Dros ti mwts da fi, fedrwch chi fod yn... Ti mwts da fi, beth yw'ch daliadau chi, dwi fe? Fyddwch yn gymeriad. Right? Mae yna gymeriadau ar ôl, Gwynoro. Ond bod nhw'n gymeriadau o fath gwahanol, felly. Nad ydyn nhw ddim eisiau trimmings y ddrama a bethau fel hyn. Maen nhw'n bod I hunain a bod y cynnwys yn bwysicach na y frills ar swachau. Mae'n bosib bod fi'n anheg oherwydd bod fi'n hoffi geiriau. Rydw I'n hoffi siarad, fel ych chi'n gwybod. Rydw I'n hoffi dweud a dweud a gael dweud a gael bwysleisio. A dyna oedd yn wneud, dyfe. Dyna gefais I ngodi ynddo. Bydd y person yn Robert Ellis yn dweud pwynt ac bydd yn ail dweud. Ac mae'n yn y bregeth yna, mae'n dweud, rydw I'n hoffi dweud a beth I beth. Er mwyn neud, chi'n gwybod. Nawr, oce, felly bod fi yn hen ffasiwn. A mwyn y thebyg yn ymodi, dyfe. Ac rwy'n falch bod fi'n hen ffasiwn. Rwy'n falch bod fi'n 53 mlwydd oed. Yn cofio dyddiau gwbl wahanol ac beth sydd yn torri'n halo ni'n ymal iawn bydd y gynhedlaeth nesa a diw'r gynhedlaeth wedyn ni byw yn dyn awr dros ti'n amcan dyddi o'r holl fath o fywyd o'i ti a fyne yn byw yn ddynt mor llawn oedd e mor gyfeillgar, mor iach mor ysbrydol llaw bywyd Ond a sôn am gyfeillgar, athlon oedd na bethau cas hefyd yn oedd. Yn y byd gwleidyddol, yn enwedig, Gwynoro, yn y chardal chi fyna cefnaethu.
Wel, oedd. Achos, wrth gwrs, oedd hi'n gymdeithasegol ddiddorol iawn rhwng y Blaid Lafur a'r Rhyddfrydol, achos, wrth gwrs, mi oedd y diwydiannol a'r amaethyddol yn cwrdd fyna. Oedd, ac oedd hefyd oedd hi'n lle danodd rhwng Llafur a Plaid Cymru yn diwedd y 60au ac yn y 70au, rwy'n meddwl dyna chi'n sôn amdano. Ie, chi wedi edrych nhw, o'n i ddim yn golygu i fod mewn gwleidydd, sy'n gwybod sy'ch chi'n mynd i ddod i'r pwynt yma. Ie, wel, chi'n mynd i ddod i ddefa nawr. Ie, wel, chi'n gwybod, cerydded yn Penarth oedd ni, ac mae cyn asiant Lady Megan Lloyd George yn paso hi mewn carach, mae fe'n stopo carach, mae fe'n dweud Jack Evans oedd hi enw fe. Gwynda fydda fe, ffam sydd wedi dod i ni enw ymlaen i gyfarwyddin? Achos mae eisiau rhywun ifanc, 24 oedd ni, mae eisiau rhywun ifanc, achos sot i'n mynd i ennill y sedd, sot i'n mynd i ennill y sedd, gwbl, ond mae eisiau rhywun am yw 10 mlynedd, a felly, mi'n Gwynfor honno am y rest o'i fywyd, ydw e? Wel, fair enough, de. A dyna, a diwedd mawr, yn illa sy'n 70, am nifer o'r symu, ond yr oedd i oedd, oedd hi'n gyfnod, fel ych chi'n dweud, gyfnod brwd iawn, ac oedd hi'n gyfnod cas iawn. Ie, oedd. A dwi'n methu deall pam? O, rwy'n meddwl oedd na elfen yn y Blaid Lafur, oedd yn gyfan gwbl wrth Gymraeg, gyfan gwbl wrth yr iaith Gymraeg, yn ofni Plaid Cymru, ac oedd na bobl brwd rhyfedda hefyd, ar yr ochr arall, tu fewn i Plaid Cymru, a nele rhywbeth, o'n nhw'n fodlon wneud rhywbeth, ac yr oedden nhw'n wneud rhywbeth, oedd pregethwyr yn gyfarwyddin yn diwedd y 60au, y mwy o ddoddodeb gyda nhw'n Blaid Cymru, na pregethu pregethau fy gyled. Oedd a ddwy garafan oedd yn ymladd i gilydd, a cafodd Gwynfor a fi i dal yn y canol. O Gwynfor, i fod yn onest... Oedd e'n Elin, o chi'n ystyried e'n Elin? O'n, yn anffodus, o'n. Yn anffodus yr oedd e'n ei, ac wedi dweud hyn nifer o weithiau gyhoeddus ers hynny. Mae flin gyda fi am hynny, ac wedi meddwl llawer mwy am Gwynfor Evans nawr, ac yr oedd e'n ei y pryd hynny, ac mae e'n gwybod hynny, wedi dweud hynny gyhoeddus mwy nag unwaith. Ond, chi'n gweld, gawson ni'n dal, no, yn yr holl system reidyddol yma. Nawr, oedd e'n llawer mwy clefaf na fi. Oedd e'n dod i bobl eraill i seithi'r bwlets. Oedd e'n un dieddol o seithi'r bwlets yn hunan, de. Ac fe ddysgodd e nifer o wersi i fi y pryd hwnnw, i fod yn onest. Ych a'i record chi, wel awr te. Wel dyma ni, mae'n gysylltu gyda'r amser. Ydi. Can Gwynoro yw hwnnw, dyma. Llo ni glywed i gynta, wedi gwneud i siarad amdani ni. Ar noson o'r gwldewi wedi cyfri i'r ablis, Gwynor o ddaeth o'r neuad yn gwenu drwy aien, a fi yw'r aelos meddol a'i am i'r nethem di, a ddaeth ymlaen i adrodd ar hanes fel y fi. Er neis wir fach i'r gar, peiliwn yr oed i'n gael, os yw'r dwy yn gwyn a digon, fi ni unig un a'r ddau, o ien, yr unig un a'r ddau. Fe gwrdd o atses i'n aelod pont y bw, fe drodd o ddwr mo a peidiau iddo'n bw. Wel, Gwynoro darling, i fod yn sef ddim bu, mae'n rhaid cael ei gael nil o'r gefnag nid y blwmyn tri. Fe'n leiswyr bach i'r gar, peidiwch yn rhaid i'n gael, os yw'r dwy yn dwy na digon, fi di'r unig un a thai, o ien, yr unig un a thai. Fe welodd Harold Wilson ar ei fforddi number 10, a dwedodd Harold wrtho a'i batio ar ei ben. Wel, Gwynoro a'n mwyl, mae'n asedd i'n tir ein cyn, pan i'r cyffredin wrth y drws mae ti sy'n nesau fyn. Fe'n leiswyr fach i'r gar, peidiwch yn rhaid i'n gael, os yw'r dwy yn dwy na digon, fi di'r unig un a'r thai, roi'n yr unig un a'r thai. Mae goronwy Wil Ellis dan wedi ffurfio grw i ennill bach o arian ar ôl glanio yn y sŵ. Fe ganant red flag weithiau ac hefyd calon lan, ond pan ynghwydd Gwynoro Jones dyma fydd ei can. Fe'n leiswyr mach i'r gar, peidiwch yn rhaid i'n gael, os yw'r dwy yn fwy na
digon, fe garen i gael tair o ie, fe garen i gael dwy o ie, fe garen i gael un o na, fe garen o hyn i mi. Fe leisir fach i'r gael. Yna fe, talcen crych yr enw'r grŵp yna. Ie, mae'n debyg. I chi, siwad yn gyfarwydd â nhw? Wel, o'n i'n gwybod enwau dau ohonyn nhw, Pryddero a... O'n i'n gwybod am llall, ys bod chi wedi dweud oedd yn gynharach. Alun Lenny. Ar y mandolin. Sefwch chi'n sfeu gweld e. Mae di bod ar yn ôl i am 15 mlynedd wrtha, ac o'n i'n mynd deall ar fe o dde. Sefwch chi'n esbai ar ôl y rhaglen yma. Heddi ffynu eisiau llan am y tro'n cynta. O'ch chi'n gweld, o'n nhw wedi cael naws o holl beth oedd etholiad Chwefro 1974 oedd yr ystan, Will a Gwynoro Roberts wedi colli seddau. Fe ddales i mlaen, yr unig un a tair, fel wedyn nhw fyna, dyfa, hyd 174. Ond nhw wedi cael gafel am naws y sefyllfa'n iawn. Achos mewn gwirion ewch, fysa'i well, fysa'i chi wedi colli yn hytrach na gennill jyst a thair. O, na. Y cymsyniad mawr wedi gwyddoedd oedd, gwrs, bod Edward Heath yn mynd i cael... cydweithredu gyda Jeremy Thorpe a falle byddai yno nawr, dwi, am ôl i gemlynedd. Dyna'r cymsyniad mwyaf hyth gyda wodd fi nawr, dim neb arall. Os ydyn ni wedi cael cyfle o aros am flwyddyn arall, so'n meddwl bydd yna unrhyw problem. Ond chi'n gweld beth i'n gwyddoedd oedd, fi etholiad wedyn 174 yn fater personol rhwngdo fi a Gwynfor. Eithodd o i fyny tua rhyw 4,000, eithes i fyny tua 2,000, fo'n cael ti at 25,000 a fi cael ti at 22,000-23,000 a pledi eraill. O tactical voting wedi cael ei wedi cael ei ffeindio allan yn gyfyrddin ymhell, cymryd bod sôn am y beth yn yr oes fodel. Dyma maen nhw'n sôn am tactical voting nawr diwedd mawr. Mae ffermwyr gyfyrddin a colliers gyfyrddin wedi bod yn prydleisio'n dactegol ers hanner canrif. Ac yn yr etholiad yna, fe nethon nhw fe, chi'n bod, with a vengeance, dyma, ac fe golles i. Dodo. A dyna fe. Ie. Yeah. A wedyn, mi oedd hi'n gyfnod cyffroes, fel o'ch chi'n awgrymu o'r blaen, ynddo fe, a Chymru fel sen ar ei ysbryd, beth allwch chi weid oedd hi? Oedd hi fel se wedi dihuno o'i thrwmgwrs grwffodd neu gilydd yn doedd? Oedd, fi'n credu yn ymwydoedd y peth, i bod yn onest, am y cychwyn 67, pan nillodd Gwynfor ar fi sytholiad ar y pryd, o'n i'n gyfan gwbl yn erbyn yr holl beth i'n gwyddiadau. Pa chi edrych nôl, wrth gwrs, diolch bod e wedi cymeru lle. Oedd eisiau dihuno o Gwleidyddiaeth Cymru. Rwy'n bod sôn am gynt am yna Irwin Bevan a Jim Griffiths a S.O. Davies a'r boys yma i gyr. Chi'n gweld, o'n nhw chydig bach yn farwedd yn hermau Gwleidyddiaeth Cymru. Prydeinwyr o'n nhw. Prydeinwyr oedd nhw. Ac rhyn digwyddodd diwedd y 60au, diolch bod e wedi digwydd. Ac oedd y 70au yn anfarwol, dyfe. Ac yn anffodus, mae pawb wedi gadael Cymru lawr. Gwnewch fyddai dweithio chi, pawb, hyd yn oed, Plaid Cymru, Dafydd Wigley, Dafydd Ellis Thomas, Ian Wyn Jones, boys newydd yma Glynog Davies, y bobl yma sy'n gyda Plaid Cymru. Cynnog Davies gyda. Ie, dyma beth yn y byd i'n mynd o fe. Y ffaith ydy hyn, diw nhw ddim yn aros dros Gymru, fel oedd Gwynfor yn aros dros Gymru. Diw, dim yn yr un ca, nad ydyn nhw. Dim yn yr un ca o gwbl. Oedd Gwynfor Evans yn aros yn y tŷ cyffredin, ac oedd y tŷ cyffredin yn gwybod, mae Cymru'n siarad. Mae Gwynoro Davies yn sawod yn sefyll yn y tîm gyffredin. Beth maen nhw'n meddwl? Yr un peth gyda'r blaid lafio. Ar ôl dyddiau Lystan, Will Edwards, Cledwyn Hughes, y bobl yma, mae gyda chi bobl eraill llawr, so'n mynd i enwyn nhw achos maen nhw yn o hyd. Pa maen nhw'n sefyll yn y tîm gyffredin, beth yn y byd i chi'n meddwl bod pobl Cymru'n deimlo? Dim byd. Fe se pobl yn gweud bod chi'n siarad trwy chat. Ydych chi'n gwybod am be chi'n siarad? I fi gwybod yn gwmwys beth chi'n siarad amdano. Achos mae'r hyn yn ymlaen dros Gymru. Egwyddorion a gwladwriaeth, cefnogaeth i wlad, cefnogaeth i ddill o fyw, dim i bartioedd. Ie, ond dyna beth, os siaradwch chi'r hyn yn unigol, dyna beth maen nhw eisiau. Y gore i Gymru ac i bobl Cymru ac i unigolion. O, dyna beth maen nhw'n weid, beth bynnag. Mae dwi ddim yn credu nhw'n gwbl. A beth gore maen nhw am, maen nhw'n cadw i sedde. Ie. Wel, sy'n bos beth ydyn nhw chi'n gweld mwyach? Yn 79, fe newidodd pethau, ynddo fe, yn gyfan gwbl. Nid yn unig. Wel, pryddechrio. O safbwynt Prydeinig, ond o safbwynt Cymreig hefyd, fe ath Cymru yn ôl ar y cyrion unwaith eto. Do. A'r byd newydd yma'n dod, a'r pwysles wrth gwrs ar arian.
ar y city. Wel, yna, fe gafodd bobl Cymru i cyfle. Yn 79. Fe gafodd nhw i cyfle chydig cyn hynny gyda referendwm ar cynulliad y Gymru. Fe gawson nhw i cyfle. Ac fe benderfynon nhw am wahanol fesymau i dwy ar awr. Oedd yn gymsyniad difrifol. A dyma'r math o beth felly nath eich arwen chi i ymuno ar SDP? Mae'n bosib. Mm. Wel, diolch yn fod yn onest. Os ydy ni wedi ennill sedd arall mwy na tebyg, byddwn ni'n ymlaen rhaid o hyd, byddwn ni. Mawn y fod. Oherwydd byddwch chi'n drago i fewn i'r gyfundrefn eto. Nawr, oedden ni tu allan, fwy o amser i feddwl, fwy o amser i feddwl am canlyniadau pethau, ac fethau sy'n efo tywydd yna. Cofiwch chi, o'n i'n anhapus iawn yn y blynyddoedd. Mae'n rhyfedd o beth i dweud. Wedi gweithio mor galed fel swyddog llawn amser. Yn anhapus iawn am nifer o lyferau. Y peth mwyaf am diwedd y dydd oedd Cymreictod. O'n i methu deall pam oedd y blynyddoedd mor wrth Cymreig. A siwr gymaint o bledleiswyr Cymru Cymraeg i haith yn cefnogi llafur. Ac oedd arwyn y ddiod y blaen llafur, George Thomas, yn fwy na neb. Mm. Di dor yn lladd ar iaith. Ac oedd yn horig ar ni. Ac wedi pan di gwyddo datganoli, wel, dyna ni, dwi fe. Oedd hwnnw'n siom mor fawr. Ac mae Cymru wedi dioddau ers hynny. Ac i fod yn onest, i bai nhw ydi e. Nhw bledleisiodd y ffordd bledleisiodd nhw a rhagu gwirydd nhw. I gael hoi fach gyrddorol nawr, Gwynoro, wedi'r bregeth ddi yma. Os chi am bregeth, fe gewch chi bregeth. Fe gewn ni Montserrat Cabaye a Freddie Mercury a Barcelona. Barcelona, it was the first night that we met Barcelona. Montserrat Cabaye a Freddie Mercury. Dwi'n chi'n gweld, dyna'r gymysgedd. Chi'n gweld, hwbeth bywiog, cryf. Ie, o'n i'n
disgwyl i chi ddewis rhywbeth fel la, mae'r rhaid i fi weid. Mae'n gwir. Wel, chi'n gweld, i fi mae'n cyfuno, yn fywyd i mewn gwirionedd, mae'n cyfuno sŵn a naws. Dyna chi'r capel, dyna, dyna chi'r trwng. Bydd mae'n meddwl am o, gwasanaethau di rwy yn peniel. Dwi'n bod rhyw 30 yn y capel am nôl sil, yn y glaw ar eira, a bydden nhw gyd yn canu fel sy'n mil na, dwi'n fel sy'n mil na. A pawb am canu, am dopi llais, ewn ceisio perswadio gilydd bod mil na, dwi'n fe. Ac o'n i'n ymdeimlo felly, chi'n gweld, dwi'n fe. A wedyn mae gyda chi core meibion, brwdfrydedd, a holl beth o hwnnw. A wedyn, wrth gwrs, yr oes fodawn, chi'n gweld, dwi'n fe. Y tri plentyn gyda fi, Cenydd, Undeg a Penri, mewn i pop records, dyna chi'n gwybod, oedd Cenydd, Iron Maiden, chybod, heavy metal, chi'n gwybod, dyna. Undeg, Queen oedd Undeg, a Penny Mercury, wrth gwrs, a Meatloaf, a Cenydd a Penri, wrth gwrs, mae fe'n yr oes mwy modern byth. So felly, yn Freddie Mercury, oedd gyda chi rhywun, oedd yn mynd i cystadlu, gyda'r bobl yma fel nath e nawr. Yeah. So dyna feswm, dyna. Ceisio cyfuno nifer o bethau o'n fywyd i. Fydw i ddim yn berson arferol mwy na lai. Falle bo fi ychydig wahanol i nifer o bobl eraill. Ond dyna fe. Ble mae'r tri flentyn gyda llaw? Mae ddau ohonyn nhw'n Llundain, mae Undeg yn Gwreithraig, mae Cenydd yn ymwneud â cerddoriaeth, ac mae Penri yn ymwneud â cerddoriaeth hefyd. O'n i'n medru chwarae'r piano, ac o'n i'n medru chwarae'r piano neu'r organ yn y capel. Ond mae'r tri ohonyn nhw a gallu arbennig, fel yma'n ffaith. Mae'n mynd nôl, trwy'n had, mae'n had yn, o dde hefyd, yn berson cefddorol, ac oedd y mam yn medru canu yn eitha dda iawn, o'n i'n mynd i dweud eitha dda. Dwi'n siŵr, mae'n di marw, ond fydde hi'n dweud, oedd i'n canu dda iawn. A oedd gyda fi'n datcu, John Jones Cymor, ac oedd e wedi ennill tua 100 o gwpaned fe. Ac felly dyma'r cyfuniad, dwi'n meddwl. Beth yw'ch diddordebau chi nawr, Gwynoro, chymod ar ôl dy gytre nawr gyda'r nos? Beth fyddwch chi'n neud? Gweitho. Ie, wir. O ie, fe dwi'n gweitho mwy na lai 7 wythnos. Yeah. Landfodus. Mae pethau fel gwleidyddiaeth, mae pethau fel amser hamdden. Mae gyda fi ddiddordeb mawr o chwaraeon. Chymod, rwy'n chwarae rygbi fel chwaraeus i tua 6. Weithiau i Llanelli ar y cyfan i tymbl oedd yn ei chwarae mwyaf. Wy'n hoffi chwaraeon, wy'n cael ynghenu yn oes ac yn cydwarae gyda bobl yn Barry a Gerald Davies fan oedd o'n a Terry Price a'r bobl yma. Rwy'n mynd o'n i am... Falle mae'n dod i mi sy'n o'n hen, ydy? Yn hen iawn yn o'n rhaid. Ond wy'n hoffi chwaraeon. Yeah. Ond eto chi weld, mae'n ddirywiad fyna oes. Dyrywiad yn gymdeithasol, dyrywiad yn gwirfyddol, dyrywiad yn boleticedd a chwaraeon. Edrychwch ar dîm Cymru dros y 10 mlynedd diwetha. A chi shambles o bobl, dwi? Yeah. A chi cymharu, a felly wimp o foi sy'n warau Gymru nawr, gyda mawrion, dwi? Fel Gerald, a JPR, a Gareth Edwards, a Barry John, a J.J. Williams a'r boys ma. Di sbectol liw yw un awr o edrych nôl. Chybod, chi'n edrych nôl a ramanti a rhywbeth efo lyn. O'n i'n dyna i we... Achos dwi'n meddwl am bobl ifanc, chi'n sôn am bobl ifanc. O'n i'n diw pobl ifanc heddi a'i gorwelio nhw o feddwl am eich tri phlentyn chi yn dipyn ehangach na both oedd e'n dyddiau ni? Pwynteg. Pwynteg. Os yw'n i'n dweud o i, mae'n mhlant i'n byw yn Llundain, pam oedd e'n byw yn cymdeithio, Na. Mae'r byd ar agor iddyn nhw. Ond yn anffodus, chi'n gweld, gyda beth bod... Falle da bobau a chi bobl yn y cyfryngau ydy, oherwydd bod chi wedi wneud bobl, ddim o chi, bod chi'n mynd o'n cyfryngau personol, mae'r rhywbeth wedi cymryd fel lle i wneud bobl i deimlo yn fach. Chi'n gweld, pan wedyn ni yn cerdded ac mynd i'r capel ac yn mynd i'r ysgol ac yn cyfeillachu yn y pentre, mae chi'n teimlo'n bwysig. So'n credu bod bobl ifanc, so'n credu bod bobl heddi yn teimlo'n bwysig. Oedd crefydd yn ei dysgu nhw bod chi'n bwysig, oherwydd fel unigolyn oedd yr yfengil yn gosod pwysles arno chi fel unigolyn. Ond heddi,
Wel, beth sy'ch blaen chi nawr te, Gwynoro? Pagor o waith. Os am bwy gwleidyddiaeth nawr. Beth yw'ch barn chi'n gynta am y New Labour yma? Wel, chi'n gwybod, mae wedi'n sefyr dan i sut maen nhw wedi newid mor gyflym. Sa'n siŵr, cant y cant, bod nhw wedi newid mewn gwirionedd. Dyma'n broblem i. Sa'n berffaith siŵr ar hynny. Y diedd i ydi... Siwr ti chi eisiau nhw newid felly? I anghofio'r sosialeth? Nag e, dwi'n gwybod am... Dwi'n bod un peth sy'n gyfru i mi mwyach. Dwi'n dau beth. Ewrop a Chymru. Rhaid i mi oedd yn cyfru i mi am 20 mlynedd. Ewrop a Chymru. Nawr, mae yna olwg bod Blair wedi sortio allan Ewrop yn iawn. Ac bod e ar y trywydd iawn. Nawr yng Nghymru i chi weld. Mae e'n dweud y pethau iawn, ond yn drochwch beth sy'n digwydd heddi yn y wasyn mail yna. Yn y papurau. Alan Rogers o'r boys yma yn dweud, wel, son nhw'n rhi siŵr am un. Am y datganoli i chi'n sôn? Am datganoli. Am ddiwedd y dydd, heb datganoli, bydd Cymru yn dod i ben. Mae'n yma ni wedi wynebu yna. Mewn 20 mlynedd arall, bydd yw siw fath o wlad i fod, i gael, heb law datganoli. I chi'n wedi perthyn i blaid nawr ers tipyn i chi? Wel, blwyddyn a hanner. O, dim ond blwyddyn hanner. Ie, dim ond blwyddyn hanner. Felly, o'ch chi'n ôl at y Democratiaid Rhyddfrydol? Mae dwi ddim yn perthyn i unrhyw blaid. Mae dwi felly mewn sefyllfa, dwi'n gwleidyddiaeth ddim o'r bwysig i fi y gyroedd e. Mae dwi'n digon bisi gyda nifer o bethau eraill, os dim angen gwleidyddiaeth efo noi. Ond yn yng Nghalon, mae yna ddeheuad efo noi i gael bobl Cymru i wneud y penderfyniadau cywir. A wedyn, hoffen i feddwl, cyn diwedd y ganrif yma, y fydd yna gynulliad yng Nghymru. Ac fod y blaen lafur yn mynd i ennill yr atholiad nesaf er mwyn sicrhau cynulliad. Ond os ych chi'n gofyn... Ond pan ych chi'n sôn am blaid lafur, ych chi'n siarad yn gywir fel petai chi y dylech chi ymuno a Phlaid Cymru? Achos dyna i deheadau nhw i'w chlaw popeth, ydym yn... Ond dwi'n fyth wedi bod yn gynnydd honno'r. Lallen ni'n oglwyr chi'n siarad, all neb bod yn fwy o gynnydd leith honno'r. Ond dyna dwi'n oedd bobl ffai i'n cefnod yn ôl, ac oedd nhw ddim yn deall. Ond dwi ddim yn credu y gall Cymru aros ar thrad i hunan yn economaidd ac yn diwydiannol ac yn anybynnol. Ond dwi'n byth wedi credu hynny. A dyna fi'r camsyniad. Ac er i bobl fel Gwynfor wneud ymdrychion arbennig, di-droi nôl ac mae eisiau clodfori nhw, fe fi yn agymsyniad yn ddiwedd y 70au pham suddon i fewn i'r sefyllfa yma heb senedd dim. Oedd hwnna out of order. Cymsyniad mawr oedd e, i ni wedi cael 15 mlynedd o toriad, ac i ni yn y twll am ydy ni oherwydd y penderfyniadau hynny, fe nath Leo Apsi, fe nath Cynoc, a fe nath nifer o bobl eraill, ac maen nhw'n bwn o dyfaru am hynny nawr. Nawr, maen y gyfle am ni ddod yn y ddwy fynedd nesaf. Wel, wir, ych chi wrthi fel un yn dwrdio am y toriad, ond on i bai am i polisi yn nhw, fysa chi ddim yn berchen ar fusnes llywyrchus fel i chi, sef prifateiddio'r addysg? Ie, mae dwi ddim yn dwrdio o toriad er mwyn... Chymod, mae'r toriad yn y cymsyniad mawr. Ysa ni yn John Major, chymod beth yna ni? Rhoi PR i'r wlad yma, PR i etholiadau nesa, Senedd Ewrop, a Senedd i Gymru... Pleidlais gyfrannol... Ie, a Senedd i'r Alban, a Senedd i Gymru. Dyna fel asaf yn neud, ysaf yw soi ben, a fydde yna lywodfaeth o rhydd am y gweddi rhan hoes ni. Na, pwy ddim yn hwnna'n iawn, a fydde bobl yn hapus ag ydy. Mae jyst yn dangos, chi weld, pa all, mae nhw siwnd allan o'n Dutch gyda deheuadau bobl. Felly, pwy blaid ych chi'n mynd i ymuno yn un o'r te? Wel, mae'n dweud sydd, sy'n rhaid i ymuno yn un o'n nhw. Y blaid lafur? Cyhyd am o'n llafur yn dal yn ei polisiau ar y foment a'r ddatganoli, byddai ni'n dweud cyn yr etholiad nesaf, gwyndwch, bawb ohonoch chi, y peth pwysica ydy cynulliad i Gymru. Pan o'ch ymbecsom ddim byd arall i dorri lawr ar pŵer Llundain, pŵer y bobl yma sydd yn rhin eferus, sydd wedi bod yn rhedeg yn y Prydain am ganrifoedd,
yr unig ffordd i dorri y lawr ydy trwy rhyw golf etholedig yn Gymru. Mae rhai ohonoch chi am rhywbeth tipyn mwy pwerus. Fe ddaw hwnna maes o law. Megis gyda'r swyddfa Gymraeg. Ffordd ddechreuodd y swyddfa Gymraeg, dwi'n bod un neu ddau o bwere o'n ganddi. Edrwch ar ei ddawr. Mae'n or bwerus erbyn hyn. So, cyhyd efo'n llafur yn dal at yr addewyd. Mae dwi bown o ddweud cyn y fatholiad nesaf, mae eisiau llywodraeth llafur. Wrth gwrs, dyn nhw ddim ar hyn o bryd yn argymell corff y thyledig yna, dyn nhw. Pwy? Y blaid llafur. O, mae bleran, ydy. Mae twn i bleran. Mae'n rhai ohonyn tu fewn i'r blaid llafur. Ac os bydda nhw'n gadael bleran... Ond os na ddim cynllun i gael, chi'n bod, math o annibyniaeth sy'n gan yr Alban... I Gymru, y math o ddatganoli yn yr Alban. Chi ddechrau gofyn cwestiynau technegol i fi nawr, a fydda gwasai bod fi ddim mor wendyddol nawr o gyroeddau ni. O'n i'n deall bod yna senedd wedi cael ei gynnig i'r Alban, bod yna rhywbeth yn cael ei gynnig i Gymru sydd yn llai pwerus, ddim mor bwysig, ond yr hyn ydw i'n dweud ydy, dychreuwch rhywle. Pan ddechreuais i mewn gwleidyddiaeth yn 65-66, Os yr oed i'n dweithio i, ti'n bod ar diwedd y ganrif, bydd ddim corff etholedig yn Gymru, bydd ni ddim wedi credu nhw. Nawr, o'ch glywech chi siarad fel hyn, wrth gwrs os ydych chi'n mynd i ail ymuno ar blaid labur, yna fe fydd rhaid iddyn nhw eich derbyn chi. O'ch glywech chi siarad fel hyn, a fydda nhw bodlon eich derbyn chi'n ôl. Wel, mae'n bosib, bydda nhw ddim yn bodlon. Achos chi'n bod nhw i yn berson cryf o ddoliadau, fel dwedais i, dydy gwleidyddiaeth ddim yn bwysig i fi mwyach. Os y nhw'n dweud, na, ti'n bod, mae dwi ddim mam ti a thi yn ymplaen i mwyach. Iawn. Achos fydd y rhaid i chi wneud cais, y bydde fe? Fydde rhaid, mae'n debyg, fydde rhaid i fi wneud cais, ac mae'n bosib. Felly fydde rhaid i rhywun a dylwadau eraill. O, yn yw, does neb o'r blaid lafur wedi dod eto chi a gweud, newch ail ymuno ni. Wel, dwi ddim yn deg, sy'n enwi enwi, ond dwi'n siarad ti a gyda fi'w ddeg o aelodau syneddol prydeinig y blaid lafur, yn barod ar y peth. Dwi'n fodlon i wneud e pan bydd yr amser yn iawn, ond dwi ddim yn mynd i gerdded nôl ar y melyniau. Chi'n bod fi o'n iawn yn y cychwyn. Rhaid o dim yn hw. Yn y 70au, fe ddwedais i, mae eisiau un pleidlais, un aelod. Mae eisiau cael gwared ar Clause 4. Mae Ewrop ydy'r man i ni fynd. Mae eisiau cael gwared ar y chwith. Mae eisiau ni wneud nifer o beth eraill. Dyna oedd yn bregeth i, a mae dwi ddim yn cyfyddau nôl am y byliniau. Ond peth arall hefyd, os ych chi'n mynd i newid eich cot, lliwch cot eto. Wel, chi'n gwybod ni nawr, dos am parch i Dyrncwts yn enwedig yn y gorllewin. Dwi'n bod dyn person sy'n eisiau enwi, Winston Churchill, ie? Os ydy'n digon da i Winston Churchill, os bosib, mae'n digon... A sy'n digon da i'r blaid lafur i dderbyn Tory, Alan Howarth, i fewn i'r blaid lafur, os bosib. Fydyn nhw ddim derbyn rhywun oedd wedi bod 20 mlynedd yn eu canol nhw, yn eu cydweithio gyda nhw, os bosib diwna ddim digon da. Gwynoro, mae ni wedi dod at y record ola ni, sef Ode to Joy. Allai ofyn chi nawr pam ych chi wedi dewis hon? Oherwydd dyfodol Pryden ydy Ewrop. Dyna'r unig gobeith sy'n gyda... O chi sôn yn gynharach am ieuenctid. Dyma ydy'r peth. Mae wedi ddim yn wlad fawr. Yn nes fach, edrychwch... O'n i'n pregethu'r pethau mawr yn ddod. Edrychwch ar atlas y byd a maint Pryden. Yn nes fach ydy ni. Ewrop ydy'r peth. Gwynoro Jones, diolch i chi am eich cwmni.
Gwynoro Jones o'i gwestai Beti George heddiw. A'r wythnos nesa, dydd Iau.